Sagari norok je tamgi party mungkha tini norok ni o party mung tamo sagari. Tini ni main gotra hangkai, sing tini bio siwa prai 2 din moto thok ring to ha. Hangkai tini bike thok pai to hata. Hangkai thok pai to hangkai tini khai sari go thok sing khuskhane ma thok ri to hne sing khanaka. Erpore khai sing 3 jona thalakya. Bimol ang Rahul ang bihonola. Hangkai sing thangmani thangpuru thang lai thaka bazar Tulasikor bazar lai akone thok dai pheleka. Phalepro bigomon industry department purbo rasnogoni nobobo khoroksa borok tipamor thame gunda bahini koygon miliwoi jengno morona IB BJP ni IB hne jengno lama kasui bazar onek bukha jeng khoroktamno jai jai ke buja khase Boro bukha no tambai bu. Bike chain maimang jengno emon khe bukha bike ni soklaiye fikung rogo jokhom khe bukha jengno ekdom thikke bulai suka borok IB morok jokhom morokno buna nango bigomon industry jengma dagi budi hne abo haike jeng thikke buja khatini tipra mothan gunda bahini rok bai Bunai khorok busro bukhna. Bunai prai khoroktam khorok bring borok bunai amon song department borok bisi bunai rok Norok khe Tulasikor BBC o thangtani. BBC o jeng thokdana hintama bai nge kifilpuro jengno kasui borok bu Bumani bo jaga bukha. jengno fikung rogo jaike bukha Na jaga thaisi. Tulasi Haripotni dukan buskango Tulasikor bazar jengno borok kasui bu Bazar bisingo no. bazar bisingo Abono tui thana rogo norok kuno affair khaikya. Thana rogo jeng takso je kono affair khayako jeng thanao affair bo khanya thangya jeng mota mo khaiman jin bo ekta bukhawo jolima phaikya tabule tini purbo rasnogoni borokno tini salse borok onek din mo hage kasu bukha onek borokno bukha tini jengno bukha borok abon bage jeng tam khaiman naini ena Bunai rongno sisini. bunai rongno jeng kahamkan chinu Biangni borok local da na. local ni bo tongo Gulzila side ni bo tongo bunai rok Abono tui norok tabuk je tipramothani je leader je neta ngui tongnai ja MLA borok bairok norok kreng hoka. jeng takso jote jeng borok kun kok sai ko kintu bong ni mo belai khe saya borok dofano hamja ko hne dofan bage samong khai hun khale tongo kintu chin borokno dofanon borok bu kintu borok mo saya Tabuk je nukjakha Tripura hasteni thongkrongni halok je BJP tipramotha IPFT ju sorkar ngui tongmani bisingo nimo haike bulai tolaino tui taktam sanai nangni sakbai tambu jangnai borok বিশেষ করিয়া যারা মহাইকে গুন্ডা বাহিনী হিম তংনাই রক বরংনি উপরে আং সানা মুসঙ্গ বরংনি মহাই সামনো দমন মা খাইনাই তে যারা লিডার হিসাবে মঠাও থাং খাই তংনাই রক মন্ত্রী মিনিস্টার যাই যে সাপাংথুন বরক ব মহাইকে বরকনা নিজনি দফানো মহাইকে বুড়িমা চায়া বং আমনো দমন খাইনে নেংথুন চেঙ্গাবনো নাই sagari nangle bahike bujaka borok bujaka na kunang party bai jo ajukure na kuno usangse Bangalore phangene 2-3 din chiko na kun thok dalai thamte ke dara songbai sari ko kijai go thok dalai ngena hemni nge thalaika ngai abni pore ngai dara no tongri hinso ngango kharme able bike be tongni jini jahante dara no bujamo nai to ngano department e bono batang ni hinso ngang kun jaga nong khaya ang kuno party ro bai jo ajukure usangse bi ko phaimani just 2 din chiko insamase ihi tas tang hinso Mete tam bujak matong sinaible abo. Nono to waisa wisu bubagra phaipro rogo nono to thangmarok nugu pia bagi rogo. Haya diba. Pia nono golkila rogo kabang jaga nono nukha. Agi rogo tipramothan logi ota. Tini nono tangi borok aba hiki yaktisa. Abla angkon samia bubagra jotona hamjog bubagra to. Chin bubagra singge khumlongo ongpro thanga mandai ongpro thanga Agartala ongpro thango. Bachiri ate ni time no nge abo hatatsa bukhina borok bo nono boro bukha borok purbo rasnogoni borok hoino bu nge ko sagangka bokhro gri rakha nge khukse oi ko khukse phari thanga goro ko biar botolai bu nini biar botolai iko khulika ta nini mungkai ani mungkai Rahul Debro para ke para Anand Chaudhary ka